Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Ngaˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 11 leh 12 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 11, 12. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, ha lehˬ ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ pa taw yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ tuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, htanˬ tuˬ hk'a shuˍ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve, Hpiˇliˆ tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve pa taw, yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw-e ve, heuˬ gaˬ heuˬ jaˇ-oˬ, k'ai kaꞈ k'ai maˇ gaˬ-oˬ, k'ai kuiˬ ca maˇ mawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ lo haˉ hpawˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve pa taw, haˉ hpawˇ teˇ maˬ awˬ paˇ lo g'uiˇ k'ai htaˇ, haˉ k'oˍ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˉ k'oˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'uiˇ loꞈ-e leh, vaꞈ taˍ leh jehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui haˉ k'oˍ ve awˬ hpeꞈ lo awˬ hk'oˆ meuˇ lo, a goˍ na gaˉ pehˍ awˬ ma peuˬ teˇ hkeh chi tawˆ la ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ awˬ hpui te sheˍ ve yoˬ. Awˬ hpui te peuˬ-a ve teˇ hkui yawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ k'oˍ awˬ paˇ lo gaˬ la ve, chaw cawˇ nyi oˇ cawˇ nyi te ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ loꞈ-e ve haˉ k'oˍ ve awˬ hpeꞈ lo a goˍ na gaˉ pehˍ awˬ hpui hkaꞈ te hkaꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ a goˍ na gaˉ pehˍ hpui cawˬ ve awˬ chaw maˇ loꞈ-e-a leh cawˬ-a ve chaw loꞈ-e k'o chi awˬ pawˆ-e ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh maˇ loꞈ nyi la ceˇ. Maˇ loꞈ nyi la leh, yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Hpiˇliˆ tehꞈ meh ve chi hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, a goˍ na gaˉ pehˍ awˬ hpui ceh kaꞈ, taꞈ yehˬ lonˉ hk'a shuˍ yeˬ leh, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha maˇ ga laˇ ve k'o, taꞈ yehˬ lonˉ te-a ve kaꞈ, a goˍ na gaˉ pehˍ hpui hk'e ceh kaꞈ maˇ yeˬ lawˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ yeˬ jaˇ tehꞈ dawˇ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha chehˇ ve awˬ ti ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ ve awˬ ti k'o, G'uiˬsha maˇ ga laˇ ve k'o lehˬ, hk'a maˆ yeˬ ve heh ve taꞈ yehˬ te kaꞈ te taˍ tiˉ yoˬ. Paˆ ce tuˬ yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ laˇ venˇ lonˉ uiˍ jaˇ yeˬ jaˇ dawˇ-a ve kaꞈ, paˆ ce ve yoˬ le. Teˇ maˬ kaꞈ ca hpehꞈ ve, ca yeˬ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve laˇ venˇ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ leh hk'a peu-eˬ haˉ pui teˇ shiˍ k'o teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ te luˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o hk'aˬ ma yeˬ ve taꞈ yehˬ te kaꞈ teˇ maˇ yeˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ k'o, canˇ paˍ hk'aˬ ma cawˇ hoˆ-a kaꞈ, canˇ paˍ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ k'o, ngaˬ hui yeˬ leh g'a ponˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 3 awˬ tawehˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, haiˬ ve canˇ paˍ g'a ponˬ ve teˇ maˇ heˆ, ha lehˬ leh k'a muiˬ chiˇ mvuh ve kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 7 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ caw ko-a leh haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 30 leh 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ k'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 30, 33 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh kanˇ paˆ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ ma g'aˇ va hpehꞈ ve le. Yawˇ htaꞈ hk'a ca ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ lehˬ htanˬ tuˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ shehˍ hpaˇ leh ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ gawˬ lehˬ cawˬ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'o, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve, kawˆ tuˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ ve awˬ lawn yawˇ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ jaˇ. ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui dawˇ mawˬ a ve G'uiˬsha maˇ te, ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ tawehˉ hk'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'a shuˍ, suh ve aˉ g'uiˬ ha loꞈ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ g'a k'ai ve htawˇ ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a ve pa taw, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Aˍhaˆ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo k'ai leh, ngaˬ tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ maˇ piˇ laˇ ve ceh ceh, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Shehˆ hk'awꞈ leh hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw, Aˍhaˆ chi Eˇliˇyaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve pa taw kawˆ ve pa taw aˬ htoꞈ ma te le. G'a hpaw-e ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha chi k'awꞈ hpaw-e tcuh le. Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ awˬ paˇ lo ca vaꞈ tcuh ve yoˬ. Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi lehˬ, yaꞈ nyi awˬ co k'o Yawˇdanˍ g'uiˬ aꞈ k'oˆ ve lawˬ le. Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca vaꞈ tcuh taˍ ve, oˇ kaˬ lo vaꞈ ve hk'aˬ hk'e te caꞈ, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te Hkeˍriˆ iˉ kaˆ htaꞈ nawˬ dawꞈ mehˍ peuˬ ve k'o, aˉ naˆ k'aˍ lehˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ nawˬ awˬ pon caˇ tuˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o k'o, Eˇliˇyaꞈ ca hpaw vaꞈ ve htaꞈ Aˍhaˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ. Eˇliˇyaꞈ hpaw vaꞈ kuiˬ k'o, Aˍhaˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'aꞈ maˇ k'ai. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, oˇ kaˬ lo aˉ naˆ k'aˍ chehˇ a ve. Aˉ naˆ k'aˍ kawˆ leh la k'o maˇ heˆ. Aˉ naˆ k'aˍ k'o chaw chehˇ k'o yawˇ maˇ chehˇ. Chaw awˬ mawˬ k'o yawˇ hpaw-e ve, aˉ naˆ k'aˍ chehˇ k'o chaw maˇ chehˇ. Aˉ naˆ k'aˍ chehˇ k'o leh awˬ suh kuiˉ awˬ kuiˉ awˬ behˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, a shu kaꞈ shiˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi aˉ naˆ k'aˍ kuˬ ve, aˉ naˆ k'aˍ chehˇ a ve awˬ ti lo Eˇliˇyaꞈ htaꞈ hpaw vaꞈ tcuh a ve chi, aˉ naˆ k'aˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha chi hk'e te g'a ve, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve, chaw maˇ htaꞈ maˇ cuˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te ve lawˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ gaˇ k'o, ngaˬ hui maˇ mawˬ a ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 23, ka naˉ 24 leh 29 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Mawˇnaˆ tehꞈ k'oˆ ve heh puiˉ hk'aw haˉ hpawˇ teˇ maˬ lo ca vaꞈ ve teˇ hkui, oˇ ve htaꞈ shiˍ leh Sawˉluꞈ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ geh lo ca ko hoˆ la ve, haˉ hpawˇ teˇ maˬ ve chaw paˉ oˇ paˉ ceh chehˇ a ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ hoˆ peuˬ ve, Daˍviˆ tawˆ e maˇ gaˬ-o ve, hpaw-e tuˬ hk'aˬ hk'e te tawˆ e tuˬ le, hk'a peu-eˬ Sawˉluꞈ maꞈ yaˇ caw hoˆ a ve awˬ k'ai maˇ gaˬ-o ve, oˇ hk'e ve awˬ htaˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le, Sawˉluꞈ geh lo chaw teˇ g'aˇ g'uiˇ laˬ tcuh leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ca yaꞈ la tuˬ laˬ chehˇ-oˬ, haˉ k'awꞈ la k'oˆ leh, Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ aꞈ caw hoˆ leh tiˇ pehˍ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw ca shuˍ shaꞈ la ca bawˆ la k'oˆ pa taw, hk'a peu-eˬ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ-e leh, Daˍviˆ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ caw hoˆ taˍ ve, Daˍviˆ hk'e le caw hoˆ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, caw hoˆ taˍ laˇ ve, ko hoˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi ponˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha te g'a ve lawˬ. Ngaˬ hui maˇ te g'a. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ ko taˍ ve hoˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ caweh tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ g'a laˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi tawˍ taˍ laˇ ve, tawˍ taˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Moˉseˍ g'aˇ hteꞈ deˇ ve, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, yaˇ taw G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo che peuˬ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ hkuˇ hpehꞈ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh k'o, yawˇ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve moˬ diˬ lonˉ chi, yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve, oˇ kaˬ lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ laˬ chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ kaˍ lehˉ lo moˬ chi tsuhˇ sheˍ ve, moˬ chi tawˍ tsuhˇ sheˍ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh maˇ laˬ gaˬ tuˬ awˬ pon naˆ hoꞈ naˆ cuˉ te leh maˇ laˬ gaˬ tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ piˇ ve hk'e le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o, baˆ te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e tawˍ leh coˇ paˉ lo hkanˍ tawˆ-e chehˇ ve, hk'aˬ maw maw le k'o, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hti yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ aˬ miˍ, iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ leh g'aꞈ yuˬ laˬ ve laˬ maˇ gaˬ, moˬ chi tawˍ laˇ ve k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Chi pa taw oˇ kaˬ lo g'a jehˇ a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawˍ lo te yawˇ iˉ kaˆ co paˇ lo tawˆ e gaˬ htaˇ, moˬ chi g'aꞈ k'awꞈ yehˬ leh tu a htaˇ teˇ pawˆ Hpaˍrawˇ maꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ pawˆ g'aw la ve, iˉ kaˆ hk'a suh iˉ kaˆ hk'aw te leh g'aꞈ yuˬ la ve, oˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha lehˬ iˉ kaˆ chi htaꞈ k'awꞈ hoˆ daꞈ leh k'awꞈ mehˍ daꞈ leh iˉ kaˆ k'a suh tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve k'o chi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai leh ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ mawˬ taˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ve haiˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ tawˍ taˍ laˇ g'a ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ g'aˇ va chehˇ ve k'o, taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ hkiˉ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va ve chaw lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e ha lehˬ leh k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ cuˇ chehˇ a veuˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve pa taw, teˇ haˉ maˬ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ pawˍ, ngaˬ hui dawˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ponˬ tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve awˬ lawn a shu htaˇ G'uiˬsha te taˉ peuˬ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ beˬ ve lawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ponˬ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ nyi ma ve, toˇ ve yiˬ ve, kanˉ te ve, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ, chehˇ ha cawˬ sha ha leh dawˇ sha cawˬ leh hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ ve htawˇ, awˬ to awˬ suhˍ shaˍ chehˇ ha cawˬ chehˇ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve, luˬ ve shonˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ha k'aˉ leh, ga laˇ ponˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha leh awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha sheˆ sha ve hk'e na yuˬ puiˉ ve, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ bon g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ neˇ haiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te leh beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ g'a ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn shu htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha ve awˬ pon sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ ce beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ.